Cov lus uas kuv yuav hais tom ntej no tej zaum yuav tsis ncaj peb cov txiv neej lub siab, tiam sis kuv xav hais tias ncaj nceeg. Muaj ntau zaug thiab muaj ntau yam uas ncaj peb sawv daws lub siab, tiam sis tsis tshuav ncaj nceeg los peb kuj tiv thiab liam qees ua mus, tsis quav ntsej txog hais tias lawv yuav mob siab lossis lawv yuav tu siab lossis lawv yuav tsis pom zoo li cas, yus tsis quav ntsej. Kuv tsis nkag siab tias ua cas peb Hmoob ho tshawv tau ib txoj cai zoo li no thiab, hais tias peb txiv neej Hmoob muaj feem uas yuav niam yau lossis ua hluas tau, tsis muaj kev txhaum. Tiam sis kuv tsis tau hais tias yog peb cov txiv neej Hmoob txhua txhua leej, tsuas muaj yog qee tug xwb. Thaum twg yog peb pom tau hais tias muaj rooj tshoob rooj kev lom zem deev tuag lossis muaj rooj dab tsi kuj xij muaj kev lom zem mas thaum uas peb cov txiv neej tawm rooj plaws lawm mas peb cov poj niam ib txhia lawv yeej yuav tsum tau ntxhov siab xwb xwb li. Mas qhov no ua rau peb nrhiav pom tau hais tias peb cov poj niam tsis muaj txoj kev tso siab rau peb cov txiv neej Hmoob hlo li. Kuv hais me me xwb los tej zaum kuv xav tias peb cov txiv neej Hmoob lossis peb haiv neeg Hmoob yeej paub txog qhov no zoo lawm hais tias txiv neej Hmoob zoo li cas. Tshaj no no peb pom tau tias ib txhia txiv tsev uas muaj poj niam lawm tiam sis mas nws haj tseem mus tham hluas nkauj quj qees thiab, mas tus niam tsev kuj paub thiab, lossis tej kwv tij lawv kuj paub thiab, lawv hais kuj tsis tau thiab. Mas peb sim xav seb tus poj niam ntawd yuav mob siab npaum li cas. Heev rau no thiab muaj ntau tus txiv neej uas coj niam yau los raws li nws txoj kev ntshaw, uas niam hlob ntawd yeej tsis tau pom zoo thiab tsis lees txais los li, tiam sis niam hlob yuav tsum tau lees yuav, mas yog ib lub neej uas txaus tu siab kawg nkaus li thiab. Lo lus noog yog peb Hmoob puas nyiam txog txoj kev cai no? Kuv xav hais tias feem coob peb sawv daws yeej tsis pom zoo thiab tsis nyiam txog txoj kev no hlo li. Tiam sis muaj ib nqe lus hais tias txiv neej muaj feem, txiv neej muaj feem uas yuav niam yau lossis mus ua hluas tau tsis muaj kev txhaum. Yog hais tias peb hais li no mas kuv xav hais tias tej zaum peb tab tom saib tib neeg muaj nqe tsis sib npaug, peb tab tom hais tias yog poj niam muaj nqe tsawg dua txiv neej no puas yog? Yog muab piv sib thooj ib yam nkaus, yog tias peb cov txiv neej muaj feem ua tau zoo li ntawd tsis muaj kev txhaum, es yog cov poj niam lawv ho ua tau li ntawd thiab ne, es yuav zoo li cas? Yog tias txiv neej yuav tau niam yau, es poj niam kuj yuav tau txiv yau thiab, es los nyob ua ke. Yog zoo li no mas kuv xav hais tias nws tab tom mus deb thiab phem zuj zus thiab liam heev dhau hwv lawm, mas kuv xav hais tias yuav tsum tsis txhob ua li ntawd. Tsis txhob mus hais tias poj niam yuav txiv yau hlo li. Poj niam mus deev hluas nraug xwb mas cuab tsev neeg lossis zej zog lossis tus txiv mas ua tsiv ua nruj hab cem hab phem hab liam cuag nkaus yuav muab nws txoj sia ua kom tuag xwb xwb li. Zoo li no rau peb ntsia pom tias, cas txiv neej ua ho tsis muaj kev txhaum ua cas poj niam ua cas ho ua luaj li no li. Lo lus noog yog muaj hais tias txiv neej ua li cas los tau, zej zog tsis pom tsis cem hlo li los? Ho nyob ntawm kuv xav hais tias txiv neej los kuj txhob ua li ntawd, poj niam los kuj txhob ua li ntawd thiab, vim yog peb yog tib neeg ib yam, muaj siab muaj nrws ib yam, txawj mob ib yam, txawj tu siab ib yam, txawj los kua muag ib yam. Peb sim xav rau peb tus kheej hais tias yog lawv ua li ntawd rau peb ne, peb yeej mob mob peb sawv daws lub siab li thiab. Yog li ntawd yus yuav tsum xav tias yus tsum txhob ua li ntawd rau lawv thiab, lawv kuj mob siab ib yam li yus thiab. Hais los txog ntawm no lawm, yog hais tias nkawm niam txiv twg muaj txoj kev lwj siab zoo li no, mas kuv thov hais rau neb hais tias kev ncaj nceeg uas nyob hauv lub qab ntuj ntawm no nws tsis muaj, txawm muaj los yeej tsawg tshaj plaws li. Tiam sis txoj kev zam txim nyob hauv lub ntiaj teb no muaj thiab ntau heev li. Yog hais tias leej twg tig siab tshiab, yuav tsum zam txim pub rau nws thiab. Yog hais tias peb ua phem tau phem xwb, txhua tsav txhua yam nws yeej yuav tsum pob thiab puas tag. Mas kuv xav kom peb sawv daws yuav tsum tsis txhob ntxeev siab rau ib leeg ib tug lossis yuav tsum muaj kev zam txim rau ib leeg ib tug. Qhov no yog qhov uas kuv xav pom thiab xav kom peb sawv daws ua. Kuv yog Mab, hais lus Hmoob, sawv daws nyob zoo.